Enw fi di Endaf, a fi fydd yn dysgu y cwrs newydd Music Production, fydd yn cychwyn yma dechrau mis Chwefror. So, yn y cwrs fydd o yn para 7 wsos a fyddwn ni'n mynd trwy cynhyrchu yn defnyddio Logic, recordio yn defnyddio microphones, defnyddio software, instruments, a bob math o bethau, bob y sgiliau i gyd ydych chi angen i gallu cychwyn wneud tracks eich hunan. So, nath siwrna cerddorol fi gychwyn yma yn y coleg blynyddoedd maith yn ôl erbyn hyn. A ers yna dwi wedi bod yn gweithio yn y byd go iawn fel music producer, fel DJ. So dwi wedi gweithio efo lot o artistiaid Cymraeg, artistiaid Saesneg, rhyddhau ar record labels gwahanol ar un fy hun. A yn reis ddiweddar hefyd, blwyddyn dwytha o'n i ar y sioe, y llais. So o'n i yn cynhyrchu efo un o'r mates fi oedd yn canu SJ Hill. So oedd ni wedi gyrraedd y semi-finals yna hefyd. So unrhyw tips a behind the scenes kind of info gyda fi, dwi'n wedi basio ymlaen i chi hefyd. Os da chi dros 16 oed a efo diddordeb mewn cynhyrchu cerddoriaeth, wel mae'r cwrs yma ar agor i chi.